Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Bugün sizlerle beraber kanalımın ilk videosunu çekeceğim. Bu videomuzun konusu arkadaşlar Bandicam'de nasıl sesli video çekilir. Biliyorsunuz Bandicam'de ilk başta çektiğiniz videoda sesi çıkmıyor, böylece sinir oluyorsunuz. Bunun yapımını göstereceğim. Öncelikle hemen başlayalım. Burada bu genelde oluyor, siz bunu videoya getiriyorsunuz arkadaşlar. Videoya getirdikten sonra ayarlara giriyorsunuz. Bu zaten burayı hiç ellemenize gerek. Bu Windows 7 oluyor. Win 7 yani WhatsApp bu. Öyle dursun. Bunu hiç ellemeyin. Zaten kendi kendine ayarlıyor. Tek yapacağınız şey sizin buraya girmek. Burada bu devre dışı oluyor. Önerilen. Başta işte burada oluyor. Siz bunu arkadaşlar mikrofona getiriyorsunuz. Mikrofona getirdikten sonra tamama tıklayınca arkadaşlar sesiniz videoda çıkmaya başlıyor. Eğer bunu benim dediğimi uyguladığınızsa, eğer olmadıysa yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben size yardımcı olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.